Can you hear my voice? Yes, good. Yes, okay. So I'm beginning the reading. Le film Canoë, Dead Men, de Jim Jarmusch. Une ligne qui traverse un continent, un nouveau monde, devenu gris déjà, broyé d'acier déjà, rythmé de paysages complets, parsemé de souvenirs squelettiques d'une vie peu antérieure, une vie pure. Et peut-être que dans ce train qui traverse un continent, il est préférable pour l'initiation que le premier interlocuteur de celui au nom prophétique qui traverse un continent pour construire la frontière, pour tenir les comptes des limites, pour devenir employé dans l'enfer naissant, machine, que son premier interlocuteur soit le diable. Et bien que cette ville, celle de la limite de la métallurgie, des trophées et des fabricants de cercueils, d'urine grasse et de prostitution forcée, de musique absente, sanglante, en plein jour, où tournent les chaînes, le vacarme, le charbon, où tournent les regards avec une haine savoureuse envers l'étranger, avec peu de bagages arrivés là, bien que cette ville soit le terminus, elle sera le départ. Dans la première nuit, dans cette ville, il se retrouve coincé, lui, au nom prophétique, le dénommé William Blake, coincé entre le vide et le vide, avec du mauvais whisky, des pétales dans la boue, avec dédain croissant face à ceux de sa race. Il rince son regard, il tend une main, se retrouve dans les bras surprenants corps insoumis d'une femme, et cette nuit-là lui infligea la blessure constante, le premier éveil de la mort et l'entrée dans l'inconnu. L'inconnu, au-delà de la frontière, jeté dans une vie peu antérieure. William Blake, avec sa blessure constante unie à des paysages complets, des écorces grisantes, des sentiers ancestraux, la mémoire de la forêt, William Blake va sans autre choix que d'aller, accompagné par l'homme sauvage, celui issu de la brisure des deux mondes affrontés, issu de poésie, et qui lui apprendra que sa poésie sera de lutte pour des restes de terre pure et de deuil, avec du métal civilisé, trop près du cœur de William Blake, et avec, dans son dos, devenu fier, les mercenaires bariolés de l'Occident, les mercenaires cannibales de tous les temps, ceux du Texas, ceux des frontières, ceux de Bagdad, ceux d'une époque qui glisse dans une époque semblable, ceux flairant la sueur et la cendre et le gain éternel sur des sentiers ancestraux dès lors gris et broyés, mais sentiers aussi avec des haltes au dialogue. Malgré cette blessure constante, William Blake commence à se tenir droit, accompagné par l'homme sauvage et seul, friand de tabac et de justice appliquée, ultime. Issu tant de poésie que de la mémoire des forêts, tous deux orphelins de deux mondes vers
l'inconnu pour une fuite au-delà des limites qui les transforment. Et William Blake commence à sa manière à honorer son nom en poésie sur ces terres pures où l'agonie rampe sous forme de mercenaires et de prêtres exaltés. Il n'a pas oublié cette nuit-là, le réveil de la mort, et avec une blessure constante trop près du cœur, il se considère dans son destin et il arme son destin et il venge calmement des restes de terre pure, lesquels ont des nuits de buissons peuplés, de souvenirs vivants, sacrifiés à l'Occident, des arbres et clairières de repos fragile, des rivières allant vers la dernière limite, vers les rivages des tribus oniriques et un canoë pour partir enfin, un canoë pour mourir enfin, canoë à l'embouchure et sur la mer comme une ligne.